Rayanza, Cipung, sakit batuk, Raffi Ahmad klarifikasi soal eksploitasi anak. Putra kedua Raffi Ahmad, Rayanza Malik Ahmad kini tengah sakit. Kondisi Rayanza disampaikan langsung Raffi Ahmad. Sakit, batuk, kata Raffi Ahmad saat ditemui di kawasan Tendean, Jaksel, Senin 18 Maret. Sakitnya Rayanza dibantah Raffi Ahmad karena dirinya melakukan eksploitasi terhadap sang anak. Rayanza, seperti diketahui, ikut dalam syuting program Sahur bersama Raffi Ahmad dan Nagita Slavina. Dari situ kemudian mencuat isu Raffi Ahmad dinilai melakukan eksploitasi terhadap anaknya yang baru berusia 2 tahun itu. Enggak, jangan bikin-bikin berita yang enggak baik, ujar Raffi. Raffi kemudian mengklarifikasi terkait tudingan dirinya mengeksploitasi Rayanza untuk syuting. Momen Rayanza atau Cipung tampil dalam program Sahur itu menurut Raffi memiliki alasan. Sebab biasanya Rayanza tidak pernah untuk melakukan aktivitas syuting saat dini hari. Kalau tidur gak bangun ya gak syuting, ucap suami Nagita Slavina ini. Ayah 2 orang anak ini kemudian memilih tutup telinga setelah menerima hujatan dituduh melakukan eksploitasi terhadap putranya.